Woi teman-teman, subscribe ya, biar kita lebih semangat lagi bikin videonya. Klik juga tombol loncengnya, biar dapat notifikasi kalau kita upload video baru. Jangan lupa nonton sampai habis. Aduh, bosan banget main layangan begini, menang mulu. Kagak ada lawan ini benang. Wuh, gue coba. Buset. Sariawan gua langsung. Gelasan anaconda. Main gue liat-liat sono, anak sono mainnya capek cap ini ya, nih benangnya apa namanya, cap kobra. Buset, habis dilalap. Hah. Kayak begini gua bosan banget main layangan, mendingan gua angkat jemuran. Iya bener, jemuran dulu nih. Mak gua ntar kalau gua pulang jemuran belum diangkat. Habis gua dilalap kayak anaconda. Kok anaconda sih? Bukan. Ah. Makan kemiri di atas papan. Kita ngopi biar ada tampan. Hehehe. Gue mah biar begini, mata belek kena pasir. Biar kata gue jelek, banyak juga yang naksir. Hehehe. Hah. Bocah pada kemana ini? Biasanya mau pada linglung nih bocah. Pada linglung, pada kumpul nih, romannya sepi amat. Udah ngeres banget romannya ya. Ya, gue tungguin aja barangkali. Ya, dia mau gue tahu. Acak kucuk, acak kucuk, ah, muncul. Ya, gue pengen liatin aja emang roman-romannya. Hah, gue ngopi dulu kali ya. Alah. Like it. Buset. Lah. Muncul aja lu. Wah, feeling gue mau bener. Ya ujuk-ujuk pada nongol. Tadi gue cariin lu sepi. Udah nasib kita, Bang. Shit. Ada abang-abang jelek loh, astagfirullahaladzim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wuhoi. Kamu Bapak Anwar apa Bapak Bejo? Bapak Remo dong. Oh, nyariin anak-anak kosong aja Anak dari siapa? tadi. Anak siapa? Anak kunyuk. Lu pada nongol lu. Eh, udah kayak tuyul jimbot. Nongol. Iya. Dari mana lu? Pertempuran langit sore. Gua kira lu habis gali sumur. Tanah mulu badan lu. Ya, lu kan jelek pakai ngatain gue juga lu. Ini bukan tanah, bawaan. Hansip. Wah, makanya kalau ngelamar di gedung istilahnya yang bagus. Baju lu masukin, lu pelorotin dah celana lu dikit biar dia tarik lu. Biar apa? Biar kayak anak Senen ya. Nih begitu, turunin aja dikit. Iya. Aduh, lu ngapes banget. Gua bingung gua udah nyari ngirim lamaran. Nyari kerja apa gitu, kagak nyangkut juga. Sebenarnya mah kerjaan banyak ya. Emang yang gaji kagak. Itu doang kalau asal mau rajin mah. Lu kalau ngomong emang sembarangan banget, lu habis makan ya? Ya iya sih, emang apa? Itu serundeng mulu itu. Dikata serundeng. Nih jambang lu aja tau nggak? Kayak keset puskesmas. Welcome. Welcome. Ngomong-ngomong lu ada niatan usaha nggak? Jual tanah. Oh iya, di ke Bekasi. Kok lu tahu? Gua harusnya yang ngomong Bekasi tuh. Ya kan emang tanah dia di sono mulu, Oh, coy. iya, bener, bener. Eh, lu gimana sih? Mungkin di sana iya bener. Lah kan gua sohib. Lu, Remo, siapa aja kalau udah ngelus dengkul. Udah ujungnya kagak enak udah. Iya. Duit ya. Duit. Iya, emang kan usaha butuh duit. Iya gitu. betul sih. Emang udah porosnya begitu, duit dulu. Ada kali lu mau minjemin gua duit gitu. Tapi gua bingung juga nih kalau lu ngasih gua duit, Iya. usahanya apaan? Jadi gini Tang, emang kita lihat apa ya? Kita lihat kemajuan dah. Pasar. Anak-anak muda sekarang. Lu lihat. Main sepeda nih. Anak muda Oh, main sepeda. banyak main sepeda, main reok, banyak. Banyak banget. Iya. Ada nih yang lagi hits banget nih romannya nih ya. Coffee shop. Wih, coffee shop Tang. Mantep banget tuh coffee shop. Mantep. Itu lagi hits itu. Wih, lagi Nes Hardo. Aduh, di kalangannya nih, cakep kayaknya. Itu makanan apaan coffee shop? Loh bukan. Kopi. Istilahnya kopinya diracik nih. Nah, Pokoknya biar sok banget dah. yang iniannya begini-begini ya? Apaan tuh namanya? Pinter-pinter itu apaan? Lu bikin uli. Tangan lu gregetan. Ada namanya di gue bingung dah namanya. Barista. Iya, barista. Iya itu yuk. Yang gua kasih tau lu tuh. Ini lagi hit banget. Boleh juga itu, Bang. Asik ya? Asik tuh. Oh, gimana? Kalau kita buka coffee shop. Beuh. Boleh tuh. Iya nggak? Ayo udah. Udah modal mah gampang urusannya. Eh tenang aja. Percaya dah sama lu, iya. Ya udah ntar gue bagi duit ya. Selalu niat oke? Mm-mm. Lu ngomong udah makan. Belum, dari 2008 belum matang. 2008. One P tuh, one P tuh. Oh, panjang. Wawan pakai sepatu, one P. Oh, one P. Iya sama, gua juga belum makan sih. Nawarin buka tol belum makan. Ah, Ya udah cabut ke rumah gua. Gua tawarin ntar yang enak-enak buat lo. Apaan tuh? Ya udah, surprise pokoknya. Surprise. Oh, surprise. Apaan surprise? Ya udah aja. Surprise yang buat tidur. Apaan tuh? Spray. Penting ke rumah gua dulu aja. Tapi itu taruh dah. Itu kopi shop bener nggak gitu? Ya betul. Lagi rame ya sekarang emang? Wah, lagi banget coy. Asli. Kita yang penting mah usaha dulu ya. Usaha dulu. Itu Iya. serondeng apa sih lo, Bang? Udah dari sononya. Suwe banget ah. Emang udah nasib kita. Bang. Berisik, lu berisik. Ya, yang punya rumah dateng. Nosop, nosip, nosop, nosip. Lah, Waduh. Nasib lu udah jelek. Suwe gitu. Udah, lu nggak kuat tadi. daripada pada dari mana? Dari mana pada? Iya. Lu pada salah ngomong. Masih Lu pada-pada ngerepotin. Aku gitu loh. Aku mencari kalian di belakang tidak ada. Aku. Gua geli buat dengernya. Makanya aku bagol begitu aku. Jadi juga pantes. Semenjak aku ditinggal bebek Maya, aku jadi begini. Muka lu kayak rendeman topo. Muka ke pantes. Udah gini aja nih ya. Apaan coy? Lu rame-rame gini, waduh. Minta sumbangan kali dia. Dah mungkin ini lu. sumbangan apaan yatim piati? Ya, Udah langsung gitar taruh. Berisik banget yo. Gombrang-gombreng aja gua kagak disiram lo sama bibi. Bibi siapa? Bibi tadi ada bibinya dia tadi izin beli telur. Iya, orang balik-balik. Iya, istilahnya ngeri dah. Genjreng-genjreng aja Iya, berisik. bener-bener. Eh ngomong-ngomong daripada dari mana? Gue yang nanya tuh. Oh, iya. Iya, lu Iya. nanya gue Lu kan yang punya rumah. Lah, kan aku duduk di sini duluan, coy. Ngomong mulu. Ah, ngomong mulu lu. Ya udah. Lu gini aja dan ini pas nih udah rame nih. Tuh, 2 3 12 jadi patung dah. Kita jongkok sih. Iya. Eh, gue pengen nanya nih, emang lu pada ini lu pada makan belum? Belum. Belum. Udah pada makan belum? Ya, belum kan dari kita. Dia tadi tahak mulu. Oh, Nah, emang kebetulan Tatang juga belum makan tadi tuh. Ya nggak, Tang? Dari 2008 gua belum makan. Lama gua nggak ya. Makanya lu belum makan, belum makan, belum makan. Blangsak lu pada. Yaudah gini aja, lu diem-diem aja ya. Ya. Ini gua di Gue pengen kukus dulu nih. Kukus apa? Kukus apa? Apaan nih? Ya ada. Kimpul. Pokoknya ntar ada surprise buat kalian semua, ya nggak? Kimpul. Iya. Siap. Ya, lu tungguin aja pokoknya. Iya, kan. Ya, oh, gua ngomong tunggu apa ya. aja dah, lu tungguin Iya, ya. Iya, siap, siap. Iya, sono kita. Iya. Buset, Kimpul kali ya dikukus ya? Tupat kali. Hah? Tupat. Tupat mah udah lewat coy lebaran. Eh dikit lagi lebaran juga. Antara kimpul, ubi sama singkong nih. Kimpul kebo. Ya. Kumpul, kumpul coy. Kayak kebo. Sama dong. Gue yang lebih mirip sih. Kumpul gua baru itu. Ini gua kemarin dikirimin coy. Sama sobat aku dong. Siapa? Premium Jakarta. Mantap nggak tuh? Emang kebuangetan banget ya. Emang apa? Sembal dapat Iya. baju. Lu dapat kupluk. Kupluk. Gua kagak dapet gua. Ya, lu Padahal coba. lu sama sembal aja gantengan dia. Ya. Apa jadi gua jadi bahan ukurannya? Emang bagus deh ya. Yang coba ntar lu olah dah. Coba kali ya. Iya. Ya siapa tahu dia nonton nih, dikasih. Ih, aman dah. Kalau gua mah ikhlas saya gimana ntar jadinya dah. Ya itu belek Siapa kita. itu pada gresek-gresek ya? Hah? Tahu. Lu lihat nih, pentol corah. Cek, pentol corah. Wah, Apaan kebetulan gini, kebetulan teman gua nih, ya kan temen gua banyak dan mandi mana aja ada. Luas, luas. Luas. Sama kayak tanah ya. Kayak tanah gua luas. Iya. Ya, mana nih, ada bukannya namanya pentol corah nih. Iya, nasinya kagak coy. Udah kalau kalau dibuka-buka itu Itu nasi gua kocok dulu nih dikit. Duh, ini kayak anu. Itu apanya itu? Ini apa? Oh, Sambalnya. Bu, sausnya, Ces. Bu, Biar gua perhatiin, gua perhatiin. perhatiin dulu nih, dikit-dikit aja kali dikit. Nah, Cet, cet. pedes banget, friend. Udah kali. Op, op. Itu sampai Baunya, baunya gua udah begini nih. Mantap banget, friend. Buat ya. Lu cobain kali. Cobain Eh, dikit. ntar dah. dulu sebelum nyomot jangan lupa baca doa coy kalau Iya. makan. Bismillahirrahmanirrahim. Cobain dulu. Cobain. Amin, Tang, amin. Tang, lu belum makan dari 2008 lu. Ini yang dari Madiun ya? Madiun punya. Madiun Kota Silat. Kota Silat, weh, pahlawan semua sih. Weh. Weh. Gue yang ambil yang ngomong, ngomong, ngomong. Ini pedes banget. Pedes ya? Indah banget tapi rasanya di mulut. Mantap ya. Nih, sapa dulu temen gua Gan. emang istilahnya. Gan, es teh manisnya keluarin. Tuman lu. Hah? Tuman. Ini makanannya doang, minumnya kagak. Ya udah begitu aja lu. Heeh, kesel kayak onta. Gak usah minum. Ambil, ambil. Mo. Hah? Nggak ngomong lu ngeliat Tatang, Mo. Tahu dah. Dari tadi subuh dia pergi kagak kelihatan gua sampai sekarang. Lu ngapain subuh-subuh? Lu ngeliat? Iya, tadi gua ngeliat apa dia nyariin ini kali ya kembang duren. Wah, kembang duren. Nutur. Emang ada apaan sih? Jadi gini, Mo. Si Tatang gua udah bagi modal. Modal buat apaan? Gua pengen bikin kopi shop sama dia. Kopi shop. Iya. Kopi shop yang kayak gimana sih maksudnya? Kopi shop yang anak-anak muda nih, kan lagi hit banget nih. Ah, Kopi yang pada nongkrong, buat pada nongkrong gitu. Racikan kopi, pokoknya kopi diracik banget dah. Wah, cakep tuh mah. Wah, bukan tibang-tibang. Lah emang dia bisa apaan itu bewok? Lah, udah gue suruh nonton YouTube. Nonton YouTube? Iya. Terus? Gue suruh nontonnya Kiswo TV tapi. Ya, cakep buat itu, lucu itu dia. Bukan main. Bagus tuh. Beuh. Yang penting ya gue suruh nonton YouTube ya bagaimana cara membuat kopi yang bagus racikan. Ah, cuma emang gue pikirin tuh kan dia bewok doang yang tebelin. Emang bisa apa dia pengen racik kopi? Ya emang sebenarnya dia bewok juga geblek gitu. Ya cuman nggak apa-apa, gue istilahnya dia punya niatan. Lu bahaya lu modalin ya. Lah gue mah jangan sembarangan, mau lu juga asal ada niat gue modalin lu. Ya, boleh dan ntar. Ya lu cuman gak ada tujuan. Gua mau buka butik ya. Iya. Lu rese lu. Duduk. Di mana aja lu? Wis ya, ada dah gua dari ini butik. Dari butik. Butik. Butik mana lu? Tahu. Wah, Ciyi. Iya. Iya. Ji, mah Taylor. Iya, bukan butik. Masih banyak tirek itu, Ji. Kan main dia mah. Ah, gue seneng banget Ini nih yang lu modalin nih. Iya, jadi gini yang tadi gue ceritain dah panjang banget sama Gimana? lu. Owner ini. Woi, saya salaman dulu. Owner, lu bakal salaman terus susah lu ketemu gua lu. Oh, iya dah. Sama dia. Ngomong-ngomong ya, Tang ya. Tar lu. Enggak gue ini gua ke bawah. Oh, Lagunya ada aja kayak. Gak ke bawah kayak gua. kalau juragan bebas. Lu kan habis modalin juga, coy. Kenapa? Iya. Gimana? Apa? Racikan lu udah ada. Buset. Woi, Kopi shop. Kopi shop. Buset, Wow. deh, tenang aja. Kalau gua sama kayak diracik mah udah beres sama gua. Iya. Tapi tempatnya udah lu sapuin tuh. Udah gua sapuin, lu gua pelin. Lu tenang aja, udah tinggal buka doang. Wah gila. Wah, gila. Berarti gua penasaran nih racikan lu nih. Lu tunggu sini. Yoi. Gua bawain nih kopinya. Iya, boleh. Wah, manis banget sini. yoi. Ngopi nih kita. Itu kenapa doang? Ada udah kali Iya, bentar ya. itu dulu gampang. Yang penting racikan. Iya, racikan lu cakep nih, Tak. Anak buah lu Kopi shop, agak beneran kopi kalau shop. gini ya. Oh, iya dong. Kalau Modal gua kan banyak kemarin banget deh. agak medet tuh. Asik. Siang-siang ya, ngopi. Eh. Nih, racikan gua. Nih, pegang. Loh? Lah, pegang nih, Mo. Lah, Lah, Lah. racikan gua. lah kok racikan begini, racikan apaan ini? Lah itu apa? Kan kopi shop, ya kopi Kopi shop. shop, Kalau di kamu? kopi shop. Lah bukan begitu lu, PA lu. Wah, lu kacau lu. Ini apaan ini? Nah tuh lu rasain tuh. Bang, apa jadi saya lagi kan? Wah, parah. Kami dari Original. Ya, boleh tak? Untuk Sikat. episode kali ini episode berapa? Episode 8. Terima kasih buat Pentol Corah Jakarta atau Jabodetabek salah Yes, satu gua. nice, oke. Thank you yang udah support kita di Kiswo TV ini. Sekali lagi buat lu yo, ya. Mohon di subscribe lagi, chat, Mantap. tombol merah. Share ke teman-teman semua, Ya. like, comment, dan subscribe Kiswo TV. Bye. Dadah. Assalamualaikum. Iya, udah nggak ade, jangan disesali, mending kita doain aja.